quinzaine d'années, c'est l'armée de l'air et de l'espace qui est responsable de la démonstration alpha, c'est-à-dire la démonstration solo du Rafale. Cette année, pour la deuxième saison consécutive, il s'agit du capitaine Ita, le constructeur au sein de l'escadron de transformation Rafale, et au-delà de son métier d'instructeur, il est très important. Le présentateur Rafale reste en général 2 ans, et ensuite il est 2 ans en qualité de pilote. Un démonstrateur qui va réaliser pendant 2 saisons en métier aérien et ensuite retourner à leur carrière opérationnelle.